Afosin egeno kibade Afosin afio kibade Matino Jesus ane jade Kokola afisikade Egeno kibade Afosin afio kibade Matino Jesus ane jade Kokola afisikade Motichi batantino evadui amu annu hito keshtini anninkenna motichinke maasame heko Ethio Agape maganu qalitin xallonni sa'u tunasa seero subba sase argana ikitaw yanna yaate qollawa maxaafate way gava yaanno bay rubertichinni ledo maganu qalitin xallanke qaagginay mootichu baalante maassirewon kedaafo su'misi maassamo xaano haavo sasu agani roso neetishin qommuhu techo roso aresh qommuhu ani rodi ne atkilti Isaayyaas yamamemmo umi roso ikkaw yaate konni sasi agani rosinke birtichi yaannohu making friends for God, the joy of sharing in his mission. Maganoho jalla kalaka isi soqqanshu giddo beeqate hagire yaanno birtichu afreona maganu tenne xinxallo giddo no maassawaan ketammanneemmo umi xinxallo hananfeemmo woyte maganu addi asseka launke gede baalunku huuccinno annankenna mootichanke bayiru baxilliki bayira maarokki daafira su'mikki maassamo mootichankenna annanke sase agana wo'ma kaa'lottonke daafo ninke lew ikkotto daafo galatami daggao sasu agani rosubbano techoha lede ati kaa'lattonke gede ati rosiisattonke gede macciishshanonke da'atanonke ninkeno ate afatei lossattonkera guma laallammora kaa'lattonkera ucci'neemmohe maassami banxeemmohe gobbanke addi assine ati albaa shiqinsheemmo shiidhe noore ati to'atatto gede sheshfatishatto gede usuru aana xibbu aana addi qarri giddo noore no annimmakki to'atatto gede huucci'neemmohe banxeemmohe mootichinke Yesuus su'mi amen. Baxantino yeroduwa umi birtichi yaannohu why witness when palchira maera itawta afreo daggao lainke rosira win some witnesses the power of personal testimony lubbuwa Yesuusira qeeltao palchira meessi dhagge meessi taje behate wolqa itawte Saikiti seeing people through Jesus' eyes. Manna wolota Jesus illela aitaute. Modichu fajje sholkiti prayer power interceding for others. Huchatote welka. Wolota ho hucha itao betichati dio. Untikiti intallo spirit empowered witnessing. Kullawa yani welka dio welkate what mitio falcha itaute. Lekiti unlimited possibilities. Danna afidioke, bikka afidioke, kayuba itaute. Lamalkiti sharing the word. Kale beka. Setikiti no ministering like Jesus. Jesus gede sokama itaute. Setikiti honsikiti developing a winning attitude. Lubbuha qeeltaw hedo giddo latsira itaute. Tonnikiti an exciting way to get involved. Konni loosi giddo beeqate karsamate hagiirsiisao maalalsiisao doogo itaute. Tonamitikiti sharing the story of Jesus. Yesuusi dhagge beeqa itaute. Tonalainkiti a message worth sharing. Beeqinawa
Hasisio beekna ikkitio sokka itaute. Tunasa ikkitino a stepping phase. Ammanate haruma ammanate dogo itaute. Maganuma samyo heko. Techo falchwa maeva ya itao xiinxallonkera birxichu afidnoommo. Kuni birxichinke umi Ximootiyoosii mittetei umi Ximootiyoosii lametei sasetenna shooletei haramiyoho wo'ma woyte asineemmonte gede ingilizete amaarunna sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira sunfeemmo hekkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study starting from this quarter. We just concluded another amazing study on how to interpret the scripture. The current quarterly study is entitled Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission. This study mainly continues in Sidama language, but please find the English, Amharic, Afaan Oromo, Tigrinya, or any other language in English on the web. So amazing facts, Hope Sabbath School, the 3ABN, they are all broadcasting English studies, and Hope Channel Ethiopia, Amharic, Afaan Oromo, and Tigrinya studies as well. You also find different studies on social media as well as the mainstream media also. Some of the areas or some of the sites where you can get have been suggested at the beginning and end of this lesson on our texts. Today's memory text is taken from the book of Timothy, 1 Timothy chapter 2, verse 3 and 4. I read in New King James Version. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth, it says. Brothers and sisters, this study will continue in Sidama language, but in English and Amharic we greet our family. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘላለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የዛሬውንም ጥናት ይዘን ቀርበናል። የዛሬው ጥናታችን የአዲስ 3 ወር የመጀመሪያ ጥናት ነው። ባለፈው መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል የተባረከ የ3 ወር ጥናት አብረን አድርገን ነበር። አሁን ደግሞ በእግዚአብሔር አገልግሎት በመሳተፍ የሚገኝ ደስታ ወይም ለእግዚአብሔር ወዳጆችን ማፍራት በሚል ርዕስ አብረን እናጠናለን። የመጀመሪያው ጥናታችን ምስክርነት ለምን የሚል ርዕስ አለው። የዚህ ርዕስ ወይም የዚህ ጥናት የመታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከአንደኛ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 3 እና 4 ነው። የጌታ ቃል እንዲህ ይላል። ሰዎች ሁሉ ሊድኑና እውነትን ወደ ማወቅ ሊደርሱ በሚወድ በእግዚአብሔር በመድኃኒታችን ፊት መልካምና ደስ የሚያሰኝ ይህ ነው። ዋናው ጥናት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን የተወደዳችሁ ወገኖች በአማርኛ፣ እንግሊዝኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ በሌሎችም ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናቶች አሉ። መጀመሪያና መጨረሻ ጥናታችን ላይ ከተጠቆምናቸው አድራሻዎች ልታገኙ ትችላላችሁ። ብትወዱ ብትችሉ ደግሞ ከኛ ጋር እነዚህን ጥናቶች በማዘጋጀት በመተርጎም ታይፕ በማድረግ የተለያየ ነገር እንድትደግፉን አብረን እንድናገለግል በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። በተለየ መልኩ አገራችንን በእግዚአብሔር ፊት እናቀርባለን። ይህ ጥናት እየተዘጋጀ ያለ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ነገር ከበድ የሚል እንደሆነ ሁላችንም እናውቃለን። የሰማይ አምላክ ሕዝባችንን፣ ምድራችንን፣ መሪዎቻችንን በተለያየ ሁኔታ በሀገራችን ላይ የሚንቀሳቀሱ ወገኖችን ሁሉ እግዚአብሔር ያስብ፣ መልካምን ለምድራችን ያደርግልን። በጣንትነ በዱዋ
Techoo qummeessinke umi Ximootiyoos lame sasenna sholetee haaranyota kaayinsoomo hattee nabbambe ka'ne xiinxallonke widira hinge'neemmo hekkawo. Mannu baalu gataranna halaaleno afate widira iillara baxawo maganu xagichinke albaanni danchunna hagiirsiisaahu konneeti yaani. Kowiicho mannu baalu gatara baxawo yitawote aana addi illachinshe tenne xiinxallonke giddo la'neemmo yaate. Techo xiinxallonke maganu mannu sirchira gato aanno gede kakkayiseyoosihu maati tawo xa'moe ka'awo. Mayinniti maganu ninkenna ki'ne wolootano baalanka gatisate kakkayisisihu. Maganu bayira hasatto mannu baalu gateennanna ayyaanisinni soorrameenna la'ate. Manchu beetto baala baxawo baxillisi bikka defireyo shaqqillisi hegereho maarosino digooffawote. Maganu ooso baala rakke minira daggawo gede asirawo baxaancho annaati. Yesuus te baatto aana millisayi tenne xawiseeti kuleyohu dhaggete asse yaate. Maganu wolootaho gato uyinammora dooreyonke. Bayiru gato aannohu iso ikkeenna ninke kayinni hattee giddo qeechu heeranke gede beeqqineemmo gede maganu woshsheyonketa la'neemmo. Baxantinoe roduwa ninke konne assate kakkayisaonkehu maati taata tenne lamala giddo la'neemmo. Mayira farci'neemmo taatano la'neemmo yaate. Umihu gato aate wolootaho gatote doogo ikkate magano hagiirsiisate lophate hajajamatenna gumuluhono baxilluyi kaeyohunni tawo hedo nonke. Umiti gato aate yaa mayyaate? Roome 12 aana maganu qaali togo yawu. Amma'nitu sikkinni hiitto aste woshshitasira dandiitawo? Isi daafira macciishshitukkinni hiitto assite amma'nitasira dandiitawo? Kulannohuno ikkiya hiitto assite macciishshitawo yaani. Balaxe konnira albaanni maganu su'ma ganaahu baalu maganu su'ma woshshaahu baalu gataawo yitaawota kayise kae kayinnilla hiiste su'masi kayissawo macciishshitukkinni kulaahu heerikkinni yitawo hedo noosi yaate. Maganu umosi addi addi doogonni mannaho xawiseyota qaalu kulaahunke qullaawu ayyaani loosi widoonni kalaqamu widoonni addi woy gatisate ledo amadantiyo doogo widoonni Yesuusi heeshshonna soqqansho widoonni maganu umosi mannaho xawiseyota la'neemmo. Hakkuri xaadooshshu doogga horonsira dandayi heereyi maganu wolootaho gatote doogo kulate ninke dooreyota la'neemmo. Gato afidhiyori wolootu ledo beeqqitara hasirawo. Wolootuno hegere heeshsho afirate kaayyo afidhawo gede ninke adhinoommore beeqqinammora hasirawonke yaani. Baxantinoe roduwa bayira ba'latto bayira hagiirre ninke afi'ne wolu kayi afira hoogo mittore lawaanke ikkinamoha dandineemmo. Ninke afi'nummo hagiirri ninke afi'nummo gato ninke afi'nummo xagichi wolootaho beeqqinammora wolootaho gatote doogo ikkinammora kakkayisaanke ikkeyota maganu qaali kulaawonke yaate. Layinkihu la'neemmohu magano hagiirsiisate yaani. Luqaasi 9:1 aana hattono kuleemmo'ena yaa Yesuus aagintaawi higawo mittu cubbaataami kaeyohunni gordoho maganu sokkaano noowa
baay'ee hagirriikkaawya. Tebaattu ana baay'ee hagirreeti addi qixxaawooti yinaari duuchurin lawishsha kaayisate kalqete ኳስete heewola'nummoro የዓለም ዋንጫ ወርልድ ካፕኔና ባቶ ሚል አሳጮይት ማኑ ባሉ አኩይዳ ፍራሳባው ኢለ ባላ አልባ ከቁልተ ለአው ያናቲ አኩይካዌት ሾሉ ደሪካን ወይ ኦሎምፒክ ተናይ ወይ ካይ ጀጀባ ጎባ ምርጩባት ናይ ማኑ ባሉ ለኦሼ አራጮይቲ በጣም ትነወዱዋ ጎርዶሆ hatto baay'ee ikkiteo hedomaati ikkiteo coimaati Yesuus kulainke mittu cubbaataami aagintaawi maganu iwa higaawete maganu sokkaano albaanni baay'ee giire baay'ee faarso baay'ee jila ekkaataa kulaanke maganu cubbu tabaattu aanaa abbiuxisso shettonna yoote xe'ne daafira ma macciishshamaw sebo hedde gennoota Ermiyaasi tonassenna tona lamalate aana maganu wi'laaw yaw hindi dire wi'laaw yaw hioninke sa'neemmo qaawi daafira mittore lawaasi ikke haakko hagiidhaa isi callu heeraa maganu dikke hioninke magansi'neemmo ninke sa'ne he'noommo qaawi daafira cubbu abbiyoo qorichi daafira wi'laa maganooti maganu maganoho wadanansa fante gato adhitanna la'a halchannu daafo gordu wo'mante yanna ninke dancha dudu wolootu ledo beeqqinammora agarrate inni wo'miyoo yaw kuni cubbii kuni qarrii muli yannara Yesuusi galagale daanno woyte hegerera ba'aw hegerera hambeemmo kayinnillaa Yesuusa ammante gatate kaayyo afidhiyo ikkirinaa techo ninke qarqarra noori ninke farci'nammoonsara ninke kullammoonsara hasiisawrinaa hatte yannara ba'onanso hatte yannara ninke leo hagiirru beeqqaano ikkitto hatti baala ninke angaatino farciranke angaatino hakkuyiraati maganu wo'ma woyte ninke agaray ninke farcira agaray noohu mittu wodani gatote fa'namaa woyte sokkaanu hagiirruy horonsa gotte astawo maganu no hagiidhe faarsawo yaw wona maganu wi'laata dadillaata la'noommo Sofooniyaasi sasinna tona lamalate ana kayinni maganu qaali maayyaanno maganu umisi faarsawo ilillisawo yaan su'misi maassam ate farcira tenne dadillu baattu giddo maganu wodanira hagiirre abbitawota afa sa'e tashshi yaannori maatiya dino heerarano didandaa'anera maganu anee ka'ehunni ane widoonni rodoo'ya ane widoo rodii'ya maganu widira dayenna maganu goddoo ilillisa sa'ehunni hagiirsiisaa coydini maganu hagiirsiisate farci'nammo hasiisawota la'neemmo sufenaa lophate Yohannisi lamalanna sajjina settete ana maganu qaal togo yaw qullaawu maxaafi yaannonte gede anenni ammanino baali giddonni heeshsho aannu wayi bu'ichu fultaawu Yesuus ane ammanino ane afiyo manni baalu giddoy may bobqaawo bu'ichu heeshsho uytaa bu'ichu way mittu hacalla kuusame ofolliro ma ikkaawo barrun kui soorrama hoogiro kofame noo wayi booraawaao ninke no heeshshote wayi ninke giddonni du'nama hoogiro
giddonke ayyaanaan heeshonke booraba wolewa sa'aari hoogyo. Alba kan sumonte gede maganu umusi xawisate duucha dogonoos. Kainilla umusi albaanni xawisanni nafu mannoota woloota mannooti ledo xaaddaa gede assawata la'neemmo. Lawishshaho Saawulii woy Qorneelewusi roso la'neeya. Qorneelewusi la'neemmo woyte maganu baxaaho huuccatto assiraaho mannahono danchumma maganu minirano kaayyo assaaho mitte hige sokkaanchu daye. Hakko sokkaanchi kulasi rasiisaare baala kule hasiisiro cuu'esi hara dandaanno. Kayi sokkaanchuma assi marte Phexrosi woshshiishi kulaa herinoonaa yee haryota la'neemmo. Phexrosino daye Qorneelewusira maganu coye Yesuusi daafira dancha duduwo kuleyosta la'neemmo. Saawulino hattooti. Yesuusi umosiiti xaadeehu mayra shorrattoe yee. Kayinnilla Yesuusi baalare gude kulesi dihareyo. Ebeliwa mari yeennasi hakko manchi minira mare hakko huucceennaati illesi naffa'nanti yosiyo. Yesuusi manna horonsira baxawo. Manna iillate, manna gatisate. Ninke hatto Yesuusi uduunnicho ikkine wolootu gatora karsamate qixxaawanna hananfoommo doogo mite noommora ikkinammora hasiisawota la'neemmo. Wongeela lallawa ninkera attooteyo. Ayyaanaame heeshshonkenni lophineemmoha ikkanna insano adhitanno woyte Yesuusi ledo hagiidhineemmoya. Halaalenko. Wolootaho gato ikka ninkerano lophaabbitawo. Phexrosi Qorneelewusi mine mare halaalinta maganu mannunna mannu mereero badaa ikkita. Kuni Ayihudete, kuni Girikete. Kuni labbaaho, tini meyaatete. Kuni borojjicho, tini togoote yee ayinni badaa ikkita afummoo yinota la'neemmo. Hattee giddo Phexrosino lophi, Qorneelewusino lophi, hakko qarqarra noo la'aari macciishshitaari baalu lophitu mannaho farci'neemmo wongeela soqqammeemmo woyte ninkeno wolootuno lophineemmota maganu qaali kulaanke. Ledenaa Yesuusi hajaju hajajamate. Yesuusi Maatiyoosi 7:9 aana mayino xaate hadhine gosa baala annu beettunna qullaawu ayyaani su'minni cuu'inanni rosaano'ya assensaa yinota la'neemmo. Hakko daafo baxantino irra duuba Yesuusi hadheenoha hasiissaanke, farcidheenoha farci hasiissaanke, woloota isi widira abbeyno isi soqqamaano isu harunsaano assaa hasiissaanke la'neemmo. Wona la'nummonte gede maganu ayino ba'aa ikki gede kayinnilla aagintaawaa gede aagintaawate widira daanno gede assiraa maganu ikkeyota la'neemmo. Layinki Phexrosi sasenna honsete aana no hattoya. Konninni kaihunni baalunku ledo wongeela beeqqinammora hajajonke. Hattee hajajonke wonshinammora cincatee agarayinonkeya. Maganu labballonna meento dooreyo dagano mannootano gato afi'nayi gede dhaggete mereero dooreyota la'neemmo. Gato anfayi gede Abrahaami dooreyo Israa'eeli dagate gede dooreyo duucha dooreyota la'neemmo. Maganu mini woyim beete kiristaane tenne Yesuusi hajajo ajishshe la'a woy agura heerase mixo aana uwanna tenne baattora noose himanate woshshatto sora ikkiteyota la'neemmo. Baxantino irra duuba beete kiristaanete woy maganu mineeti yinayi woyte di mineho, di saanqaho,
manna aneeti ki'neeti. Hakko daafuu farci'ra aguroomo barra farci'nummo kyonsoomo maganu danchawu yinummokki woleho maganu baxille xawinsummo kyonsoomo barri itammoommo barraati kassarroommo barraati yaate. Techo maganu danchu maleellinsheemmo maganu baxille dudumbeemmo maganu wodaninni millinseemmo barra Yesuusi su'mi ikkonke. Gumulote baxillu daafira yaanno hala'neemmo. Layinki Qorontoosi 9:12 maganu qaali togo yawo. Kiristoosi baxilli duuwe amadiyonke. Mittu baalaho yeereinoro baalunku reetiyo yine adhinoommona. Isi baalaho reinoro heedhayi noori uminsara ikkikkinni insara yeereinohuranna reyote kaiuhura heedhaawo yawo. Kowiicho compel ወይም duuwe amadiyo yinummo qaali ingilizete afiinni yaate mitto mancho ikkeyore assawo gede giddeessa woy mittoricho lowonta hasiisawo assa yaamame kirameyota la'neemmo Oxford Dictionary giddo yaate. Iso gatisara heeshshosi uyino daafo Yesuusi baxilli Phaawulosi maganu qaale baatto baalate iillishawo gede kakkayisisi. Baxantino yeroduuwa lowo geya maalalsiisawo coyeeti. Phaawulosi heereyo yanna tewo 2000 diri albaa yaate ditewo ninke hee'neemmo yanna gedeete. Makeenu dinoote, awuropilaanu dinoote, wayi aana hadhaayo wolu umise ditewo gede motore afidhiyotanna lowo geya injitiyote. Kayinnilla hatte injitaa ikki yanna giddo me'ewanna me'ewa doye maganu qaale kuliyoro lowo geya maalalsiisawo. Techo borreessa hasi'nummoro woraqatu noonke, iskiripto irsaase noonke, kompiitereno noonke banxumo geeshsha borreessa dandiineemmo. Phaawulosi kayi borreessa hasiraa woyte woy meicho woy gerecho gorrine qixxeessinoyi gogi aana dubbo mare daro hase qalame looseeti kuri baala sokkubba borreessiyonkeho. Baxantino yeroduuwa hatte yanna noo Yesuusi rosaano wongeelaho hiitto loossu hiittoo yanna giddo aninna ki'ne kayi hiittoo yanna giddo hee'nayi hiitto loonsa hee'noommo. Baxillu Yesuusihu baalanko taalo baxilleeti. Yesuusi reynohu baalanko mitte angaati taalooti. Insara addii rey ninkera addii direen. Hakko baxilli kayinni insa kakkayiseyonsata la'neemmo ninkeno kakkayisankera hasiisawo yaate. Farcira maganu baxillira baxillu dawarootiita. Dawaro kalaqaakki baxilli te baatto aana dino. Ani welo baxeemmo isi kaye woy ise kaye ane caaqqitee dila'aa yinayiri herara didanda'a. Mittu manchi woy mitte mancho halaaluyi baxxanke ikkiro woy ninkeno halaaluyi banxummoha ikkiha ikkiro baxillu dawaro kalaqawo. Maganu baxillino hatto ikkara hasiisawo. Maganu bayiru baxilli baxiyonke ninkewiino baxillu dawaro agarantawo yaate. Filiphisiusi 1:7 geya Phaawulosi togo yee borreessawo. Rooru roduuwi maganunni amma'nite wongeela lallawate waajjano ikkiha danchu wodaninni baxillunni ka'uuya. Diphexroosi callu baxilluyi kae wongeela soqqamiyona rooru roduuwiya duuchu mannooti ane leyo wongeela lallawate baxilluyi ka'eyo yanni coyirata la'neemmona tewono ane ate
kuni baxilli ka'ima ikkan qaba kakka isaan qabasiisaw Yesuusi daanchummaa lallawate Ellen G. White nay soqqamaancho togetay boveesitiyo ayyaanu walqanni Yesuusi wodhiyo soqqamaano murrichin sadaafira farci dhabasiisaw gatisaanchu baay'ee hasatto cubbaataan mugattabaati balaxee Yesuusi assiti eltote wa'mitiyoo koyisa mannu huronni baatto baalate kulantawasiissa hajuujjate maxaafiyaa namayyaanno hasirihu baalu baatoo shiweeloo heeshshote waa adonaa yitaw woshshatto yaate baxantino yeroduba Yesuusi baxilli di'iibbay qiida hona wo'ma woyte iibbado wo'ma woyte wo'maho ninke soqqanshono ninke farciranno ninke heeshshono maganu albaanni hatto wo'manka woyte wo'manna iibbado ikkite farcirate manna ikkinamora maganu kaa'lo ammananteyote ninke teo mudhino mootichu fajje ikkiro baxantino roduuwa ani tenne xiinxalloy sufe mittu woyim lamu roduuwi'yara techo Yesuusi daafira kultaw borro Yesuusi daafira kaayisaw hasaawa assate mudhoomo hakko lami roduuwi wodani'ya giddono borreesse amadoomo xa atina Yesuusi daafira teo ayera farcirate mudhitta maganu baalanka kaa'lonke galanto mootichaan kennannanke ate baxilli baay'era ate baxilli addiho hakko baxilli giddonke baxillu dawaro kalaqaa gede kaa'linke wolootu ba'oo huluullissankera goxicho'litankera gatisaancho ateno caabbiin shammora kullammora kaa'linke da'atanonke macciishshanonke noowa baala maassiri gobbanke annimmakki to'ati mootichinke Yesuus su'mii ameen baxantino yeroduwa mootichu eltoy daggaw lamalaba layinki roso lubbuwa Yesuusira qeeltawo farcira meessi dhagge farcirate wolqaa yitawo hedoy assinamo geeshsha mootichu elto baalun kulee ikkito maassam
jechu